ko fe mo do nyinen kali ke ki ka de muso bita kara nyoro la nyagambi be ka cewni muso be nyagambi doni ke bawtila la nimbe la pew min al ikhtilatu bayna jinsayn cewni muso ka nyagami nyogono kala nyoro la haramu do ate be islamia sariya la kara nyogono la cewni muso ka nyagami nyogono ube nube esporu ke be dro ki fitin ne bodi munundo muso mani nunu ya haramu de islamia sariya la nunu hari hakili maya yere la nunu ni dina tetaw an ko de dronya fo cogo mi jamana de on ko de jakwa dogo munum ben nasara bola nu kala steni fe jakwa ko sori dina de kuno o de tesega ke jiya ka kokura munum fuleni mu tesega do dina kuno koy donc kala nyoro ni cewni muso be nyagami nyogone doni ke ko kala nyoro ka kala nya haramu ye fo Suleiman Rehli aka kasiti do kuna be darurafu ako jamana munum ni kala nyoro te soro ni muso dama be o ta ka jamana kono ka fo karanyoro de fuleni muso dama de be kala muso de bu kala o kala nyoro yere de tesoro jamana kono pew bo nima kala karanyoro nyagambile undera ebe to kala mbali de hari ka fardu ayni to kala njoko soro akon ni nye darura e sisa ibe se ka do kala nyoro nyagambile unna me se ko hakke be ki yere kolosi ise ko hakke be iki yere kolosi ini wali cew kana gere nyogo na cogo ya dola ubi nu kana lankolo ise ko hakke be la puru be sigi ka fardu aynu soro ku kala cogo mi me ni ote kala nyoro kala nyon ni cew ni muso de be nyagambe haramu do ka kala wa alaykum salam dina kalawo jinya kalawo kala nyoro kala nyogo ni nyagambe bala haramu do ka kala i madrasa wo i ko la be de kelenya al iqtilatu be kala nyoro kala nyoro haramu do mo ka kala fo nya fo cogo mi darura gele ko mi jamano yoro do jamano la halaw fle cogo mi ni ma kala kala nyoro nyagambile la ite se ka kalanke ibe se ka kalanke me ki yere kolosi se ko damayra bela me ni kala nyoro bi bolo ni be se ka kala ini cete nyagambi ta kala yoro la haramu yara nyagambi be yoro yoro ka kala bo ko washa kam min ba juman ba mbolo muso mun buce jalabi ciren ka washa kam mbola cire sallallahu alaihi wasallam tuma me aye kutuba kala salli ba kutuba kala atara muso fe ani bilal ka kutuba kala wolo fulaye ako muso aye saragati caya de ne jahannaba ye nye jahannaba den chama ye muso de do muso de kacha jahannaba kono kateme cheuka jahannaba den chama ye muso de muso do ko lima ya rasulullah ako ciro fana sababu ye munye ne an cha yara jahannaba kono ako tukathiranna li'ana wa tukathiranna li'ashira wa fi riwayati wa tukathiranna sakiya ako aka dangali de kacha soni abe dangali ke aka dangali kacha kele ako fulana je nyogonya la fisru wali de yawe adola kele che bese ka si beke ka nyuman ke ni den kele dimina na doro ba fo de pinna na ya mahera soro to kafiranna li ashira aku je nyogonya la fisru wali de yawe hadisan na chogo dola aka ka koira kacha soni nche yen nin fonye soni nche yen nin kenye soni ne ka chebe nin chogo de la utukasiranna sakiya donc ambe mu fo ciden ko ninde ye muso caya jahannaba kono min yew ka dangali chama ani fisru waliya je nyogoyala ani wakati be ka koyira kacha wakati be bu ka che ka kodo de yira mogola akode yu caya jahannaba kono odi yato ako min be ke sababu ki kisoma nunu fora de ko furu muso ka yire kisi nunu ma ema Ibrahima ya mafu aka de muso ka muso bila aye sakiya ke atara bo Ismaila la masoroye aya muso do soroye akoy che tara me akwa tara kungo kono nala aka ube chogodiya akwambilla hala jugu bela ya mi fe nyumate min chogo nyumate dumni nyumate ni mbanna mbete la hala jugu dama dro ko fo Ibrahima ko ni che nana ko ne ba fo konne ko aka ka duda yelema Ismaila nale
ab kera ko fendo de ya fo ko do bori ko fe ako musuma ko mo do re borane ko fe ako ho chokorba do nana ya akalla hala beta ayam fo ayi nyinin ka donc ayan nyinin kan ka balo chogola nya be foye bo akwa ye wo shakanto ibolowa ako ni nanan ki ka folilla shima me ki ka duda yelema mi wa ko duda nye eda konki bilade tay ka mo fe nay bila aya bila parce que ay munke ay chelebu adama sigi amete sutura ye chelebu ko aka bila ismaila yo bila o kabila kele juruhum ay musawere furula wakati ni kera dore Ibrahima sagira kana boye ama Ismaila soro tuguni aye muso in soro ye nyogon fo akoy ce tara me aya tayro fatara ko kuno na tara sogo nyina ni ko ka balo chogo be chogo ko bella hala nyuma bela anka balo chogo kanya anka la hala kani ka tanunike o ko basitala ni ce nana komba fo konne ko aka ka duda sabati Ismaila nana kera ko me fenya fo ko mo nana ne ko fe ko ce ko roba do nana beta ako ni nana kifo ako ayi wo shakanto ibolo ako ka afiye ko iki ka duda sabati ako fade do Ibrahima ako ka emina donc musoka ke moye iki ka damina ka munyu ikasabali kasarakati chaya dangali chama inne mina kabwala fisuru wali ya jenyogonya la atoye wakati nche bete isabali kamunyi iko toye ika saragati chaya le ani niye nunun to ikar janna don sababu yode sababu mi kisi janna bam hari sawri la chide ko ja sallatil marata qamsaha wa samati saharaha wa hafijati farajaha wa atati zawjaha yuqalu lahu yawm al-qiyamah udkhuli min abwabil jannati siti min abwabil jannati samani siti cidon ko muso fulere fen chamantew akonni muso ya ka farda duru salli a chogola aka sungalo farda ko su a chogola ka ka tafe bolo koloshi ka bo wali cewuma ka tugu a ce ko ce ya nyamarni minye ce yi min fay ka tugu ko tanke ni ce ma nyamarni ala sosoy aya ce labato ka tugu ce ko yomali qiyama do ala ba fo malika wiye aya fo ni muso yede ko arjanna da shegi inda yelelen fule aye da min kala ya ka donaye ala ko kanka balima muso wiye donc muso ni nunda do janto nunda bo ambe min fo cew fana ye anko muso kana dangali chaye kana fisru waliyeke badan ce bete kana to cew fana ka ke mogoye uka alaka aya matrafare wa shiruhunna bil ma'ruf cew fana ka muso je nyogona ni nyuma ye koy e ba fe ika muso ka kuma nyuma fuye chogomi aka jogo nyuma ta ki segre chogomi aka pariye chogomi e fana ka ko chogola katamade wala to buna basko ko hari na ale ka muso ya masirale ko ale fana beta ko ka masiraye wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf ala ko neye min bila muso ka ko ka ake awye o nyogona be muso ye aw fana ka aka kuye ni e ba fe ka muso ka jogo nyuma ta ki segere ki kuma nyuma fuye ka bara nyuma ke ki segere ifana ko ki ka muso ika fana ko ki ka muso o muso fana kana ke bara har na ele kuma nyuma fo e ba jabini dimi ube bara enya sisilemba koro ube bara har ale ka makona fena ka wajib femmi be ka tese ki nyine kala o fana te jogo nyuma yo o amba fo muso ye u kam ke munyu bare ka ke sabali bare cew koro amba fo cew fana ye u ka sabali ciiden ko khairukum linisaikum khairukum linisaikum ube khairukum li ahlikum ciiden ko aka so herama mugo munum be nyaw ka muso ye aka so herama mugo munum be nyaw ka demba yawe ima ye ciide tanke ni je nyugo nyuma ya tumba bolo kata ka musoma amba shi to ko ni ciide nye salliji tan na beta wa misir la dro abaka muso embrasser kata ciiden tim aka muso embrasser kata misir la muso kanu kamawo
pour ka yira muso lambi fe ka nisondiya cide har na ye sallije ta an bayi sutu na be bodoro ko kata abeta sallaba ambarase kata o kore munye ka nisondiya kala ka don ce mako binna hammi binna ben fe e fana ko yira muso la ke e fana ko yira muso la iki masira ye iki para ye kuma nyuman ka fo ye ika ewa ajje nyogona ni je nyogo nyuma me ce fana chama defo bula koy cide nya amba anamba aishato je nyogo nyuma ya koso har kungo konona uye nyogonda pour kan ni sonja do hala anamba aishato tato kuba sen do la ye nyogonda amba aishato ye cide nda bo o ko fedro amena tuma men amba aishato ye farisoro akumba bayara ye farisoro te se ka boli bake boli folo inkera ademisele mada ka fege me tuma me ye farikolo soro o tato dondola fana ciden ko kanyo nda ciden nyada ciden ko tilika bitilika a ko nyin tajuru sara eyen ne kadda ni min ken fana in tajuru sara bi fana yidda anamba aisha ton ciden aka furmuso minan kelen kono be do nyegen kono be ko famba shitu ko wati dola ni du yogora ba fu ciden nin tonne ne fana nyegen kono be ko nyokon fe ni mbeyede kan nisonja do dembaya kono cew fana ke ko da ce chaman fana nin bila koy ce fana fule nambe kene mayra nyejja kumani na sera duma dura kira warabaye wallu muso do aba haketo bena siga ka bombo shi umina anu be nyogon buwa anu be yele nyogon fe anu be wa udaw kari nyogon na bara dawni bara ke yero la me akana do ka so kono de akera waraye ya dade de anana de nti ni cogo nyumaye ebe kenema eri mogo be tilonkeke ni wali muso be tilonkeke abe yeleke men ni enani ka so kono yire muso kera waray on fana kan nin jogo sugu bila an kan yanka demba yama an ka je nyugo nyuma ya yirula kono fen fule menye furu ala yire fula de fo furula wajala bainakum mawaddata wa rahma furu nyugo ma fula de bew kanu ani hinna ni ɲɔgɔn kanu bɔra furu la ka hinɛ ɲɔgɔn na bɔra furu la a tɔ kɛra bagaya de a bɛ ɲɔgɔn kan furu yɛrɛ damu ye nin fila de almawaddatu wa rahma a ka ɲɔgɔn kanu a ka hinɛ ɲɔgɔn na ay ala yɛrɛ ko ewa antumu libasu lahunna hunna libasu lakum furu ɲɔgɔn ma fila ala y'a kɛ ɲɔgɔn fini de i kan finiw bɛ e la cogo min n'u b'u ka lawura sutura dɛ n'u b'u farikolo sutura dɛ awa ala ko cɛ e ye fini de ka muso ma a suturabaga de ye muso fana e ye fini de ka cɛ ma suturabaga de ye furu ye nin de ɲɔgɔn sutura ɲɔgɔn kanu ani ka hinɛ ɲɔgɔn na ala ko o kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ janko ni an bɛ muso furu 2 3 4 an ka sira la ɲɛ dɛ parce que ciden ko man kanat lahu imratani famala ila ihdahuma jaa yawm al-qiyamati wa shiqquhu ma'il ako cɛ muso 2 bɛ e bolo 3 4 e jengena kata kelema ni be do uni kele abe kumala fo be yede kata ma nin kumana doro iba ya na kumana doro iba filaka hen segene ndo sallafiya o ciden kunni muso 2 sababu nani e milila kata kelema ka kelento ko qiyama do ni be ne kere jengene de bena buru qiyama kene mo be ka do folo ni jian kono ni jengene tumba ka muso koro aya la je folo sanin kasara hadisan na cogo do la ja yawmal qiyamati wa bi shiqqin saqit koy be na qiyama do koy kere do mire be tige ka boyla yere de abinende ka boyla ini kere kelende bena ala be se fembe la ala kan kisi ala kan tanga furu nyogoma ya ala ka ke komi ala ya fo cogomi cide nya fo hadisa la cogomi wadiyatu yale hasan al-basri nyini ka do ka demuso babula ba fe ka do furula akola hasan al-basri man demuso bi mburum ba fe ka di ce man ka di ce sugu jumama akwa di ala nya sirnya bagama na yi den kanu aba bonya na ma kanu aba bilata tonyo ala kan ke ala nya sirnya bagama subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk